Merḥba yes-wen, slama-nwen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-agi-nneɣ. Iswi-nneɣ, d ayen i nettmenni i wakken ad nessewṣel ɣer lmerɣub-nwen, ad nizmir ad d-nerr tiririt i yisteqsiyen-nwen, nnig wannect-agi neṭṭammaɛ akken ma nella nekni dagi, i wakken Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ad wen-yili d amawen, ḥesset-as i Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ma yella wen-d-nesxaṣ Ṛebbi, bla ccek, yesɛa awal nniḍen ukk ad as-nekmal leǧwab. Nekni s tezmert-nneɣ, s lebɣi-nneɣ nebɣa i wakken ad nili d lbaraka i kunwi, kunemti i ɣ-d-isellen. Nenna-d ma yella deg wacu nesxaṣ, n'hésitez pas, ktebet-aɣ-d, arut-aɣ-d s ttawil n l'internet, neɣ siwlet-d ar wuṭṭun-agi n tilifun i yellan akka zdat l'écran. Nekni newjed i wakken ad neddukel akkenni lwaḥi, sya i d-yettuɣal Ssid-nneɣ. Aql-aɣ daɣen di tedwilt-agi i tlata yid-neɣ, aslama-s i gma-tneɣ Maǧid, gma-tneɣ Ferḥat, d amecwar i d-nelḥa ɣef tẓallit, ad t-nejbed akka, yesɛa leɣri le sujet-agi, ma zemreɣ ad d-iniɣ, ad nejbed-it alma d ṭṭerf. Mazal-aɣ ad nleḥḥu di tedwilin-agi i yeɛnan taẓallit. Yettwakteb deg wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-k Ameɣlal Sidi Ṛebbi ixeddem mkul lameṛ di lweqt-is. Il fait toutes choses belles en son temps. Nenna-t-id ussan-agi, mazal ad d-nini belli Ṛebbi yesɛa iswiyen, yesɛa lmeqsud, yesɛa-yaɣ les projets, mais acḥal tikkal ur ten-nessewṣal ara, xaṭer yetteffeɣ-aɣ leɛqel, nettḥiri. Yella ahat wannect-agi, a gma Ferḥat. Ma yella ara nmuqel kan toujours di tektabt iqedsen, anida di Lɛahd Aqdim, Isḥaq, asmi yejwej, mi ara nmuqel, mi yejwej, iceggeɛ Ibrahim, aqeddac-is, ini-as ad d-tawiḍ tameṭṭut si tmurt-nneɣ, si la famille-nneɣ. Mbeɛd aqeddac-nni n Ibrahim, mi yewweḍ ɣer taddart n Ibrahim, d acu i yexdem? Yenna-yas a Sidi Ṛebbi, efk-iyi-d nneɛt n teqcict i s-ilaqen i mmi-s uqeddac-iw, s-ijweǧ i Isḥaq. Yewweḍ ɣer dinna, yenna-yas tameṭṭut i textareḍ d tin ad d-tini ma yella, efk-iyi-d ad sweɣ, yerna ad d-tini ma bɣiḍ ad d-fkeɣ ileɣman-ik ad swen. Ibeɛd la confirmation d lebɣa Ṛebbi, Rachel ad tili d tameṭṭut n Isḥaq. Yewwi-tt-id, ixḍeb-itt, u kullec yewwi-tt-id. Meɛna asmi d-tewweḍ, tura nehder-d, newwi-d awal umani iɛeddan, ɣef ma yella yiwen yumen s Ṛebbi, yettraǧu Sidi Ṛebbi ad s-nkemmel lecɣal-is. Akked ma yella yiwen yumen s Ṛebbi, d ayla Ṛebbi kullec, lmeɛna ur yettraǧu ara Sidi Ṛebbi, ur yecawar ara Sidi Ṛebbi. D acu i texdem Rachel? Asmi iwɛed Sidi Ṛebbi ad ibarek arraw n Isḥaq, ɣas ulamma tumen s Ṛebbi, ɣas ulamma lejdud n Ibrahim, lameɛna asmi d-tewweḍ d tameṭṭut n Isḥaq, tesɛa sin warraw-is. Asmi iwɛed Sidi Ṛebbi ad ibarek Yeɛqub, ba Rachel amek ara texdem? Tger-d iman-is di le projet n Sidi Ṛebbi. Am akken ixuṣṣ Sidi Ṛebbi les projets, am akken mačči d ixelqen ddunit, am akken temneɛ-as i Ṛebbi amek ay ibarek Yeɛqub. Tɛawen-it, tɛawen Ṛebbi, amek ara ibarek. Ad as-tɛawen am akken, c'est-à-dire terra Sidi Ṛebbi d aṭuṭaḥ, d amecṭuḥ, ata wamek ad k-d-mleɣ, ata wamek ad txedmeḍ. Aw tura, axdem-d tura. Mbeɛd acu yeḍran dinna? Tger-d kan afus-is, après, Yeɛqub obligé ad yerwel, axaṭer ikellex-as i baba-s. Yerra-d iman-is d gma-s, axaṭer gma-s d ameqqran fell-as, d netta i ilaq ad yawi lwarata-nni, la bénédiction. Ikellex-as i baba-s, yefka-yas lwarata-nni, mbeɛd asmi d-iwweḍ gma-s, yufa lbaraka-nni yefka-tt i baba-s. Iɣil d netta, yenna-yas: "A baba, mačči d nekkini." Ṣafi, d Yeɛqub. Anga Yeɛqub-nni? Ad t-nɣeɣ, ad ddmeɣ leɛmer-is. Acu texdem Rachel? Tenna-yas i Yeɛqub: "Mazal ur namec ad k-ineɣ gma-k." Ah, d'ailleurs, même Yeɛqub yenna-yas a yemma, yenna-yas: "Annect-agi tikkal ad d-awiɣ ddeɛwessu i yiman-iw." Tenna-yas: "Ddeɛwessu-nni ad d-teɣli fell-ak, ad d-teɣli fell-i." Oh, ay tɣil ddeɛwessu-agi d tibagiḍin ad d-ɣlin fell-as. D awal kan. Cik ay tɣil d cakula-nni Maruxa ad d-ɣlin fell-as. Ddeɛwessu d lḥaǧa meqqren, d lḥaǧa iweɛren. Ibeɛd tḥeqreḍ Sidi Ṛebbi, ibeɛd tettwaḥeqreḍ. Ibeɛd syenna, Yeɛqub iruḥ azal n 21 sna, ur iẓri yemma-s, ur iẓri baba-s. Après tuɣal d taɛdawt gar-as d gma-s, tuɣal d lḥaǧa meqqren irkelli. Après, tuɣal truḥ akk l'histoire n Rachel, ula ḥedd akk tekdeb tiqlist-nni. Ur tkemmel ara yakk, axaṭer teɛreḍ ad tessexlef i Sidi Ṛebbi, alors que ma teɛreḍ ad tessexlfeḍ i Sidi Ṛebbi, am akken tezza Sidi Ṛebbi, semmeḥ-iyi, ur zmireḍ ara. Teqqar-ak a Sidi Ṛebbi mecṭuḥeḍ, am akken ur zmireḍ ara, alors nettawi-d ddeɛwessu di tudert-nneɣ, nettawi-d ddeɛwessu di lḥayat-nneɣ, nesseɛwej les plans n Sidi Ṛebbi, mbeɛd neqqar, a Sidi Ṛebbi, acu akka i k-xedmeɣ? Ar akka ad d-tesleḍ ara i tẓalliyin-iw, amer ad yili d acu akka, d acu? Txedmeḍ ṛṛay-ik, txedmeḍ ccɣel-ik, tezwiḍ ifassen-ik, tura ad tesrewmeḍ fell-i. Yeqqar-ak i wawal n Sidi Ṛebbi, di premier chapitre n Proverbes, nni-k ad ɛemmdeɣ ad d-tesweḍ seg waman i tjemɛeḍ. Ad ɛemmdeɣ ad d-tesweḍ si lecɣal-ik. Aẓer ma ad nsew, ma ad nawi les conséquences i lecɣal-nneɣ, ad nendem, yernu tikwal yettawara-aneɣ ad neḍleb ssmaḥ di Sidi Ṛebbi. Tikwal ur d-nettarra ara s lexbar belli nedneb zdat Sidi Ṛebbi. Malheureusement, yettaweḍ lḥal. Alors, c'est pour ça, ilaq ad nḥader iman-nneɣ, ur nessexlaf ara les projets n Sidi Ṛebbi, xaṭer ar nnger-nneɣ ara netteddu. Bɣiɣ ad d-rnuɣ deg wawal-ik, ma ad d-rnuɣ kan un autre exemple, akkagi. Tikwal ad nettḥiri, am akken, amek i d-yenna gma-tneɣ Ṣaleḥ, yella lweqt n Sidi Ṛebbi. Daɣen ilaq ad nesɛu la confiance di Sidi Ṛebbi. Ad d-fkeɣ kan amedya, amek i d-qqaren, Sidna Ibrahim, mi d as-iweɛd Sidi Ṛebbi, ad s-d-ifk dderya. Anta i yellan d tameṭṭut-is? Tella d Ṣara. Ṣara i d tameṭṭut-is, mi s-yenna Sidi Ṛebbi, ad k-d-fkeɣ dderya, ṣafi, ulac deg-s ccek. Ad s-d-ifk dderya si Ṣara. Ay Ṛebbi, 200 sna, mačči kan 80 sna. Ṛebbi d-ixelqen igenwan d lqaɛa, yezmer, yezmer i kullec. Donc, ad s-d-ifk dderya si Ṣara. Nettat umbeɛd mi twala iman-is d tamɣart akkagi, tcukk di Sidi Ṛebbi. Tcukk di Sidi Ṛebbi, yerna tuɣal tḥar melmi ara i wannect-nni. Comme nettat imir-nni kan i d-uɣalen si Maṣer, donc glan-d s yiwet tqeddact-is, taqeddact-is, yefka-yas-d Ferɛun d taqeddact-is, isem-is Haǧira. Donc tinna d taqeddact, mačči syin i s-iweɛɛed Sidi Ṛebbi ad tesɛu dderya, s-yas nettat deg yiman-is. Meɛna nettat di lemḥirat-nni, tugdi-nni. Yeffeɣ-itt leɛqel. Yeffeɣ-itt leɛqel, s leḥmala n wergaz-is, waqila ad s-d-tesɛu dderya. D'ailleurs, llan wigad ixeddmen tura dagi ɣur-neɣ, ma tḥemmel argaz-is, ad s-tezweǧ i wakken ad s-d-yesɛu dderya i nettat. Voilà. Zeɛma d mmi-s. Donc, tuɣal Ṣara-nni acu texdem? Tefka-yas tameṭṭut-nni i wergaz-nni, ccɣel tameṭṭut-is tis snat, tuɣal yesɛa-d ɣur-s aqrur. Mi aqrur-nni mačči di lebɣi-nni n Sidi Ṛebbi i yella, winna c'est le fruit n lemḥirat-nni. Mais après, yuɣal Sidi Ṛebbi yesnekmal awal-is, yefka-yas-d aqrur-nni i s-iweɛɛed Sidi Ṛebbi i Ṣara. Di lweqt-is. Di lweqt-is, d winna i s-iweɛɛed, seg-s akk i d-kkan lanbiya. Mais les conséquences n la faute-nni i texdem akkenni, neɣ ad iniɣ la bêtise-nni, mi ur tesmeḥs ara awal n Sidi Ṛebbi, la suite neẓra-tt après, Si lǧil ɣer lǧil, ar ass-a tekker-d lemgarda taɛdawit gar rrasa n Smaɛil akked tin n Isḥaq. Ar ass-a mazal illa-d ugur-agi, umneɣ Ṛebbi ur yessarem ara ad yili wannect-agi, ad yili wugur-agi. Mi nwali kan ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, xas ma yella amdan yessexṣer, quand même, ayen yessefraḥen nekkini, ma waliɣ deg Tira Iqedsen belli Ṛebbi akken i iburek Isḥaq, iburek Smaɛil. Xas ma ur ten-issemfaraq ara, lamana, iɛuhed Abṛaham si Ṣara ara as-d-yefk dderya, donc, akka i d-tenniḍ, d amekdi, yeṭṭef awal-is, lamana ɣef udem-is netta, ɣef udem-is netta, ayen akken i yellan d lḥir n Abṛaham, iburek-it Sidi Ṛebbi. Iburek-it, mais yella-d ccwal, yettili-d ccwal, akka i d-yella ccwal gar Yeɛqub akked Icaɛu, ttilin-d wuguren ma yella nettḥiri. Llufan dik ad nuɣal akka ɣer tmetti-agi, ar ɣur-neɣ, ttwaliɣ aṭas di tmezgida, aṭas n tiyessetmatin, passer un exemple, parce que fehmeɣ-tent, tiyessetmatin ttḥirint ad zewǧent, voilà, ulac amasiḥi i tent-id-iḍelben, ur ǧǧant ulac, ad maẓdent, ad ruḥent ɣer berra, ma zemreɣ ad d-iniɣ ad d-qḍunt, et puis umbeɛd as tuɣal d nndama. Acḥal i imuḍer akka, acḥal daɣen n watmaten, mais xas ma yella Ṛebbi iɛuhed-ak, ur ssufuɣ ara leɛqel. Ur ttḥir ara. Iɛuhed-ikem Ṛebbi, ur d-isnufuy, ur d-ittawi ara aberrani. Ur k-d-ittawi ara taberranit. Sɛu confiance, arǧu ar Sidi Ṛebbi, Ṛebbi ad k-t-id-ifk di lweqt-ik, di lweqt-is. Acḥal tikkal nekni nettḥiri axaṭer tamuɣli-nneɣ ar ddunit-agi kan. Nɣelli ula d nekni xas neqqar d imasiḥiyen, mais acḥal tikkal nettidir, nessexṣar kter n yemdanen, n wid ur numin ara, parce que d imdanen akk i nella, mais tamuɣli-nneɣ tcudd kan ar umezruy-agi n daki, di lweqt-agi. Donc sɛiɣ nekkini tura 30 sna, sin teqcict, neɣ qcict-nni 41 sna, 5, ay tfat dderya, donc ay tḍegger, donc ur ttwaqebleɣ ara, ta, ta, acu ad d-inin wiḍ, umbeɛd uk ad teskers, uk ad teccidd, akka i s-texdem Ṣara, tcudd-itt irkelli, tgerrez-itt irkelli, neɣ tinna daɣen Rachel, tefka akk les raisons, c'était logique. La raison, elle était, c'était logique. Ɛla ḥsab n yemdanen, yettwafham wayen i xedment. Lameɛna ayen akka i yettwafhamen, mačči d ṛṛay n Ṛebbi, mačči d axemmim n Ṛebbi. Ixemmimen n Ṛebbi akked ixemmimen-nneɣ mxalafen. Ssebɛed-iten mliḥ, mliḥ. Yewwi-aɣ-d lḥal vraiment, i wakken ad nerr aḍar, i wakken ad nizmir, mačči kan ad neṭṭef di lmaɛda n Sidi Ṛebbi, yeqqar-ak di tebrat n wat Ṛuman, di Ṛuma, yenna-ak, Abraham persévéra jusqu'à l'obtention de l'effet de la promesse. Abraham yeṭṭef di Sidi Ṛebbi, yeṣber, almi d asmi yesnekmal Sidi Ṛebbi ayen akken i s-iwɛed. Tella lemɛahda, tella la promesse, mais ilaq ad tḥefḍeḍ amek ad tt-terǧuḍ. Neɣ acu tennam deg wanect-agi, aytmaten? C'est vrai, kullec, ad terǧuḍ. Uya d lmakla ma tṣebbeḍ, ilaq ad teṭṭfeḍ. Voilà. Ma tt-id-tekkseḍ, voilà, voilà, كذلك, ça c'est, voilà. Zik, lemḥirat-agi. Zik, nesɛa taneqqazt i iqerban-aɣ. Dɣa nettemḥarab tibexsisin-nni. Alors, dɣa mi iɛedda, ɣas tekka akka ciṭṭaḥ. Waḍ ad d-iɛedda si tekka ciṭṭaḥ, après aneggaru ad tt-id-yekkes, ad iɣer tewwa. Dɣa nettɛeṭṭil ara kan ma nwali wwa uqemmuc-is. Akken ara teḍra. Lɛaṛ-agi, ya. Ad nessewway imawen-nneɣ. Sin ur newwi ara. Ad nettwali di tudert-nneɣ n yal ass, di mkul tikkelt ara nexdem lḥaǧa s lḥir, ad ɣ-iffeɣ leɛqel, ulac Ṛebbi deg-s. Ur umineɣ ara ma yella nexdem lḥaǧa avec précipitation, s tuffɣa n leɛqel, dɣa lecɣal n Ṛebbi, ḥemmleɣ une expression teqqarem-tt-id ɣer-wen, ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi d tawsaɛt. D tawsaɛt. Ṭṭmana n Sidi Ṛebbi, ilaq bnadem ad ikcem di ṭṭmana-agi, u ad isnekmel. Le temps n Sidi Ṛebbi, le temps-agi ines irkelli, d nekkni kan ara yettlimitin entre une semaine tayeḍnin, aggur d wayeḍnin, aseggas d wayeḍnin, ur neẓri acu ad d-nemger ar zdat. Qqaren, yella yiwen n lemtel, yessimiḍ aceṭṭiḍ i yewwan, amek i d-qqaren akken. Donc, si leɛqel-ik. Donc, amdan mi fat yesɛa confiance di Sidi Ṛebbi, ad yuɣal ad iḍleb di Sidi Ṛebbi, u ad yerǧu lweqt-nni n Sidi Ṛebbi. D'ailleurs, ini-k, qui va doucement va sûrement. Arǧu kan akkagi. Arǧu di Sidi Ṛebbi. Mi tḥareḍ, mi tḥareḍ, tura, c'est vrai, mačči ḥaǧa isehlen arǧu, ina. Xaṭer lɛebd iḥemmel, iḥemmel, ina. Nettḥiri lweqt-nneɣ di ddunit-agi. Mais tikwal, d ṣṣeḥ, tikwal, d ṣṣeḥ. Na, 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 si d lebɣa Ṛebbi, wa ẓulla, jeniɣ. Bɣiɣ kullec tout de suite. Non, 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 quand même, cawer Sidi Ṛebbi. Mais d ṣṣeḥ, cawer Sidi Ṛebbi. Mais ad k-d-iniɣ a gma, a weltma, xelṣeɣ kra lumuṛ s lebɣi Ṛebbi-agi, s lemḥirat-agi, bɣiɣ ad k-d-iniɣ ruḥ s lɣerḍ-ik, s leɛqel-ik, xaṭer amek ara tedruḍ. War les conséquences. Iwar ma teffɣeḍ lebɣi Ṛebbi, même Sidi Ṛebbi iḥezzen, mačči kečč kan iḥeznen. Ma tḥezneḍ, iḥezzen Sidi Ṛebbi akked-ik. Donc, awfan a Ṛebbi, ur nḥezzen ara, ur iḥezzen ara Sidi Ṛebbi. Awfan ad nekcem di ṭṭmana-agi, justement, belli gar ifassen-is ay nella, acḥal tikkal, akka d yiman-iw, akka di tudert-inu, ttarraɣ-tt lexbar, ma d-iniɣ a Sidi Ṛebbi, kečč d amsellek-iw, ferḥeɣ d amsellek-iw. Ma d Sidi-w, qqareɣ-t-id kan akka s yimi, acḥal tikkal d nekk i d Ssid n yiman-iw. Parce que ttawiɣ-t-id d netta ad yili d akli-inu, ad yili d l'esclave-inu, d axeddam-inu. D taɣawsa, mais Ṛebbi, s timmad-ines mačči d taɣawsa, ḥaca, quand même, yuklal i wakken ad s-nefk confiance, ad t-ncawer, ad nerǧu di lweqt-is, ur issen, lac tamuɣli-nneɣ mačči d tamuɣli-ines, di lweqt-is umneɣ, ma yella ḍrunt, ma yella nerǧu, yerna nwali lumuṛ di lweqt-is, cebḥent, yerna di lawan-nsent ad ilint d lbaraka. C'est, inak, seule la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et n'est suivie d'aucun chagrin. D lbaraka n Sidi Ṛebbi i d-yettaken lɣella, d tawant, d lbaraka, ur tt-id-issetbay ara s lqerḥ. Llan kra iqqaren-ak, imusnawen, lmeɛna-s, yenna-ak, ur neḥwaǧ ara s nexlef. Lbaraka n Sidi Ṛebbi tennekmal, akka i s-yenna Dawed, a Baba Ṛebbi, ayen ara tbarkeḍ, tettbarakeḍ i lebda. Umneɣ belli yebɣa ad ɣ-ibarek. Yebɣa ad ibarek atmaten, tiyessetmatin, wagad-agi i yellan yid-neɣ, s ttawil-agi n tilivizyu, Ṛebbi ihegga-yak-d lumuṛ, yebɣa ad ten-isnekmal di tudert-ik, lameɛna ɛla ḥsab n lweqt-is. Keččini ḥfiḍ ar lanbeyya imezwura, ar Lmasiḥ Sidna, ar inelmaden-ines, d wayen i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, ad neṣber, ad nerǧu alamma d aseggas ara yesnekmal Sidi Ṛebbi lemɛahda-ines. Mebla ccek ur yettuɣal ara ar deffir, amen-it kan, ini-d amin.